I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi wa dawa poisa ki damok, deiwa pynemkam ya i pyrtuit ka Khasi Student Union Jaintia Hills Unit. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u new channel, sniawbha i subscribe, wei ngat ha u tu bell wa em heitu khnang wa yoh pteng choh choh phi u yoh ya ki khubor wa thymme. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Ka Khasi Student Union East Jaintia Unit da maham jur ko ya ki bru wa chim kabu ya i pyrtuit ka seiñ, deiwa kamwa ki toh ki dkhot yong ka seiñ, dep tæ chim ki ya ki tiar ki tar na ki dukan khlem da su poisa, wei kamjooh leh ya i phniang kari na ki petrol pump. Wei ymtoh du itæ, kini ki bru da em kti ki leh wow dawa poisa, deiwa pynemkam ya i pyrtuit ka Khasi Student Union East Jaintia Unit. Hajrong ini waroh, neiliang ka seiñ lyngba ka publicity cell da maham jur ko ya kiwa em kti ha ini i kam, deiwa ong wa lada jia u chem ko ya ki, daw pynchitom jur ko ya ki, wei daw e jingsneiñ ko ya ki khnang wa yow lait ki u mlien neini chakhmat. Tæ du kini donhi, khublei chibun, ya chem wan i ha ki khubor wa daw wan.